Assalamualaikum Pak Uday. Benarkah orang yang mati akibat disihir atau diguna-guna dikira sebagai mati syahid? Terima kasih Pak Uday. Sebelum Ustaz jawab ini, Ustaz perlu beritahu dulu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang mati lemas, mati syahid. Barang siapa yang mati beranak ketika melahirkan anak, mati syahid. Barang siapa yang mati karena mempertahankan hartanya, mati syahid. Menurut pandangan Ustaz, orang apabila mati karena disihir, termasuk ke dalam mati syahid. Hanya saja dalam hal ini kita perlu ingat, mati syahid terbagi dua. Bila seseorang itu bertempur dalam peperangan, melawan orang kafir, itu mati syahid yang sebenarnya. Jenazah mereka jangan diperlakukan sebagaimana jenazah biasa. Mereka hanya disalatkan dan dikebumikan. Tak payah dimandikan dan tak payah dikafankan. Itu syahid dunia akhirat. InsyaAllah mereka masuk syurga tanpa hisab. Itu sebabnya sahabat-sahabat Nabi yang mati syahid dalam perang Uhud, Nabi SAW suruh tanam mereka itu setelah disalatkan dalam keadaan berdarah dengan pakaian perangnya. Sebab salah satu daripada makna mati syahid, maknanya matinya disaksikan oleh malaikat. Bukan maknanya yang orang lain mati tidak disaksikan malaikat, bukan. Nama khas maknanya disaksikan oleh malaikat, bukan hanya malaikat, darahnya, pakaiannya, lukanya, ketika ditetak atau dipanah luka, semua itu akan jadi saksi di sisi Allah di akhirat nanti. Adapun orang yang mati tenggelam, orang yang mati aksiden, orang yang mati beranak, orang yang mati disihir karena dianiaya, mereka hendaklah dilakukan kewajiban fardu kifayah sebagaimana orang mati biasa. Dimandikan jenazahnya, dikafankan, disalatkan, kemudian baru ditanam. Dan ganjaran untuk mereka, insya Allah, mereka akan dapat keringanan daripada Allah dari siksaan kubur. Mereka ada kedudukan tersendiri sebab mereka mati teraniaya. Wallahu alam. Kita tak dapat bercakap lebih detail, cuma hendak membezakan syahid karena berperang di jalan Allah, begitu, ini syahid yang ini lain lagi. Ganjarannya tentu tidak sama, tetapi walau bagaimana ada kelebihan tersendiri yang hanya Allah saja yang Maha tahu. Pak Uday yang dihormati,
Ada yang menggunakan ruqyah, ada yang menggunakan ruqyah Jibril untuk meruqyah dirinya sendiri. Ruqyah Jibril itu adalah dikatakan semasa malaikat Jibril merawat sihir yang terkena kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan izin Allah. Betulkah Pak Uday? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita akan belajar kitab Akidah 2 setiap hari Ahad insya-Allah. Di dalam buku ini ada bab nanti yang disebut dengan ruqyah. Ada bab yang disebut dengan ruqyah. Dan ruqyah iaitu bacaan-bacaan tertentu yang dibolehkan oleh agama dan ada pula yang tidak dibolehkan. Tapi apa yang Ustaz ingin sebutkan di sini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah disihir. Pernah disihir. Sehingga Allah Subhanahu wa taala utus malaikat Jibril untuk merawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membaca ruqyah. Bunyi ruqyah tersebut Ustaz ingin pastikan ini dia. Muka surat 22 kita akan jumpa ruqyah Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi arqiq min kulli syai'in yu'dhik min syarri kulli nafsin aw 'ainin hasid. Allahu yashfik. Bismillahi arqiq. Maknanya, dengan nama Allah aku jampikan engkau, hai Muhammad. Bismillahi arqiq. Dengan nama Allah aku jampikan engkau daripada segala sesuatu yang menyakiti engkau, daripada kejahatan semua jiwa dan pandangan orang-orang yang hasad. Allah lah yang menyembuhkan engkau, dengan nama Allah aku jampikan engkau. Betul? Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Pertanyaannya, boleh tak jampi atau ruqyah Jibril itu kita baca untuk diri kita sendiri? Jawabnya boleh. Cuma barangkali kita kena modified sedikit. Umpamanya, sebagai contoh, kalau Jibril menjampi Nabi Muhammad Bismillahi arqiq min kulli syai'in yu'dhik, ada kaf di belakangnya, dengan nama Allah aku jampikan engkau dari segala yang menyakiti engkau. Kita kena robah Bismillahi arqini, dengan nama Allah aku jampi diriku sendiri. Min kulli syai'in yu'dhini, dan segala kesakitan yang menyakiti aku. Begitulah seterusnya. Kita akan jelaskan nanti bila dah sampai masanya. Itu sebabnya salah satu buku yang Ustaz sedang tulis, ini belum lagi Ustaz edit, Arqi nafsak
wa ahlak. Jampilah untuk dirimu dan ahli keluargamu. Ustaz tertarik dengan satu buku yang Ustaz perolehi beberapa tahun yang lalu. Bunyi buku itu, jampilah untuk dirimu, yang dalam bahasa Arabnya, arqi nafsak wa ahlak. Atau arqi nafsak binafsik. Jampi dirimu sendiri. Untuk apa pergi ke Bomo? Kita sendiri boleh baca. Tapi kitab itu belum sempurna lagi ditulis. Untuk apa kita minta supaya Bomo baca? Kadang-kadang Bomo ada unsur sihir, ada syirik. Minta pada jin, pada jembalang. Kita yang belajar akidah, kita sendiri yang baca. Wallahu a'lam. Itu yang Ustaz ingin jawab, bahawa menjampi dirinya boleh. Pembahasan jampi ini dia tak sama dengan tangkal. Nantilah kita akan bahas insya-Allah. Itu sebabnya memiliki buku ini sangat mustahak. Sangat mustahak. Sebab minta maaf karena banyak yang Ustaz perlu buat. Mungkin 2-3 minggu lagi Ustaz tidak kirim nota. Sebab buku sudah ada dan jemaah semua punya buku. Kalau belum ada buku, boleh pesan. Sekarang cepat. Seminggu, 3 hari. Kadang-kadang bila kita kirim hari ini, esok dah sampai ke Terengganu, ke Johor Bahru, ke Kelantan. Sehari saja. Sangat cepat. Karena banyak yang Ustaz tidak buat, tidak mengedit. Kadang-kadang tak sempat, tidak cari nota-nota untuk dikirim. Oleh sebab itu, Ustaz tidak beritahu awal-awal. Dalam 2-3 kali lagi, Ustaz tidak akan kirim nota lagi. Boleh dapati melalui buku-buku yang Ustaz sudah sediakan. Wallahu a'lam. Pertanyaan berikutnya. Assalamualaikum Ustaz. Seandainya orang itu disihir. Seandainya orang itu disihir dan sudah berobat, kemudian dia diberitahu orang yang sihir dirinya itu ialah orang yang dikenalinya. Orang yang dikenalinya. Wajarkah kita percaya untuk berhati-hati dengan orang itu? Dan kita ragu-ragu untuk percaya karena takut terfitnah. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Ya, soalan ini rasanya Ustaz dah jawab. Tapi secara individu. Sebab orang ini Ustaz kenal. Karena elektrik terputus 2 hari yang lalu dan beliau pula menghadapi masalah ini, beliau langsung konteks dan Ustaz jawab. Tapi untuk pengetahuan semua para jemaah, bagus juga kalau Ustaz jawab balik. Bila kita disihir, kita dah bahas dah bahawa sihir itu memang wujud. Cuma yang kita tidak boleh percaya, sihir itu dapat memberi kesan, membuat orang jadi mati, membuat orang jadi sakit, membuat orang menjadi bercerai-berai. Sihir tidak boleh, tak ada kuasa untuk memberi kesan sedemikian, kecuali dengan izin Allah. Atas sebab itu, sebelum kena sihir, mintalah protection, perlindungan daripada Allah. Atau bila terkena sihir, minta disembuhkan oleh Allah Azza wa Jalla. Adapun bila datang ke bomo-bomo, ke dukun-dukun, hatta yang menamakan dirinya ustaz, kepada kita diberitahu, oh, yang buat kamu ini orang dekat dengan kamu.
Jangan percaya. Sebab itu semua suara syaitan. Dari mana dia tahu pasti bahwa si fulan itu orang dekat awak yang menyihir? Dari mana dia tahu? Dia nabi kah? Semua itu adalah permainan syaitan supaya kita berseteru tak pasal-pasal dengan orang yang diberitahu oleh dukun, oleh bomo, tukang tilik, tukang tenung, atau yang menamakan dirinya ustaz. Bukan ustaz itu. Kalau sampai dapat mengetahui siapa yang menyihir kita. Yang perlu kita berobat. Jangan percaya. Tak pasal-pasal akhirnya rosak silaturahim kita dengan kaum kerabat, dengan kenalan. Ini nasihat ustaz. Untuk itu, karena sihir ada kaitannya dengan sahur, bangun-bangunlah waktu sahur. Buat tahajud, buat witir, baca Quran, doa, bermunajat pada Allah. Insya-Allah sihir tidak akan mengena kita. Sebab sihir biasanya dikirim pada waktu sahur, iaitu sepertiga akhir malam. Wallahu a'lam. Pertanyaan hari ini, Jod Hafizah Hamid. Assalamualaikum Pak Ustaz. Adakah hukum bid'ah sekiranya kita berobat dengan cara membaca ayat Al-Quran lalu meniupkannya ke dalam air dan diminum air itu? Jazakallahu khairan katsira Ustaz. Barakallahu fikum. Jod Hafizah Hamid. Merawat sakit dengan ayat-ayat Al-Quran dibolehkan. Sebab sungguh banyak ayat-ayat Quran menyebut bahawa Quran itu adalah syifa, obat, penawar. Cuma masalahnya, boleh tak dia dibaca pada air lalu disuruh minum pesakit? Jawabnya, boleh. Jawabnya, boleh. Yang tak boleh, bila dia ditulis, lalu digulung, masukkan dalam kain kuning, diikat sebagai tangkal, di lengan ke, di pinggang ke, di leher ke, itu tak boleh. Sebab Nabi bersabda, Inna tamaima syirkun. Sesungguhnya tangkal azimat itu adalah syirik. Kata ulama akidah, apakah ia dari bahan-bahan seperti taring binatang buas, sebagaimana yang dipakai oleh orang-orang asli di hutan belantara, di Afrika ke, atau di tengah-tengah Kalimantan ke, oleh orang Dayak, atau dari sesuatu, atau dari ayat-ayat Quran. Yang datang dari Nabi adalah dibaca sebagaimana Ustaz sebut. Zainu buyutakum bitilawatil Quran. Hiasilah dirimu dengan tilawah Al-Quran. Bukan dengan menggantung. Walaupun menggantung ayatul kursi, 3 kol boleh, daripada menggantung gambar yang bukan-bukan. Tapi jangan anggap, jangan berkeyakinan bahawa dengan menggantung ayat 1000 dinar, kedai jadi laris, banyak pelanggan. Rumah yang digantung ayatul kursi, syaitan tak boleh masuk. No. Dibaca. Dan dibaca pada air, ini adalah menjadi amalan para sahabat. Boleh. Bacakan Al-Fatihah. Ustaz selalu buat.
beri minum cucu yang demam panas. Alhamdulillah, sembuh. Dengan izin Allah, boleh. Cuma yang Ustaz tidak setuju. Bila air yang dibaca oleh penghafal-penghafal Al-Quran, anak-anak tahfiz, sampai 100 orang, letakkan air sekian banyak, untuk dikomersialkan, untuk dijualkan, Ustaz, minta maaf, tidak setuju. Yang itu tidak setuju. Tapi kalau ada orang minta, Ustaz tolong buat air untuk anak saya yang begini begitu, kita baca pada air dan baca 5 ayat pertama dalam surat Al-Insyiqaq. Idza as-samaa'u insyaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat. 5 ayat pertama baca, suruh minum wanita yang akan melahirkan dan susah melahirkan, usapkan mukanya, sapukan pada perutnya, insya-Allah kata para ulama perawatan Islam dia akan mudah melahirkan anak. Sekali lagi pertanyaan, bolehkah ayat Quran dibaca pada air untuk diminum? Boleh. Untuk kegunaan sendiri. Atau untuk beberapa orang, tapi bukan untuk dikomersialkan. Ustaz ada sebut dalam buku Ustaz, ya tak ada di sini, Alij nafsak bil Quran. Alij nafsak bil Quran. Buku itu buku bahasa Arab yang Ustaz terjemahkan dalam bahasa Melayu. Alij nafsak bil Quran. Rawatlah dirimu dengan Al-Quran. Ustaz ada sebut. Dan bab yang ke-9 membahas tentang mana ayat-ayat Quran yang bagus kita baca pada air mandi, air minum dan minyak zaitun bila kena kanser. Itu bab 9 dalam buku Rawatlah Diri Anda dengan Al-Quran. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan. Ustaz, macam mana kalau duit banyak tapi dia hanya sedekah pada sekolah tahfiz, masjid dan pada orang susah, tetapi dia mengeluarkan zakat tapi tidak mengeluarkan zakat. Duit itu bolehkah Ustaz? Hadirin dan hadirat, sebagaimana kita sama-sama maklum, salat ada wajib, ada sunat. Mana yang perlu diutamakan? Tentu saja yang wajib. Salat yang 5. Walaupun kita tak nafikan besar fadilatnya rawatib, qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir. Puasa Ramadan itu wajib. Senin, Kamis, hari-hari putih, Arafah, Ashura adalah sunat. Mana yang lebih utama? Utamakan yang wajib. Zakat dengan sedekah, infak. Zakat itu wajib. Sedekah ini adalah sunat. Oleh sebab itu, bila orang itu banyak bersedekah tapi tidak keluarkan zakat, dia dah keliru. Dia dah keliru. Oh, orang-orang pihak tahfiz atau masjid menerima bantuan tersebut. Bersalahkah Ustaz? Karena yang menderma itu tak keluarkan zakat? Nah, itu bukan urusan kita. Itu urusan dia dengan Allah. Itu urusan dia dengan Allah. Terima saja. Terima saja. Sah diterima, sah dimakan sebagai pemberian. Wallahu a'lam. Yang terakhir, baca surat Al-Fatihah dan ayat-ayat manzil. Lepas itu berdoa untuk kesembuhan. Bolehkah Ustaz baca surah Al-Fatihah dan ayat-ayat manzil? Ya, ada satu buku manzil
Dia himpunan dari ayat-ayat Quran juga. Bagus dibaca. Selain Al-Fatihah, juga ayat-ayat manzil. Lepas itu kita berdoa untuk kesembuhan. Boleh tak Ustaz? Boleh. Boleh sangat. Sebab itu namanya kita telah bertawassul dengan amal saleh. Ustaz dah jelaskan 2 hari yang lalu tentang salawat tafrijiyah. Dalam salawat tafrijiyah, kita bertawassul kepada Allah melalui diri Nabi Muhammad. Bihi. Yang itu para ulama tidak setuju. Ada yang setuju, ada yang tak setuju. Ustaz memilih untuk tidak setuju. Sebab meminta kepada diri Nabi Muhammad setelah baginda wafat, tak boleh. Lain halnya bila kita membaca selawat. Lalu dengan selawat itu kita bertawassul kepada Allah. Sebagaimana yang Ustaz pernah baca, salawat munjiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il hajat. Ya Allah. Wa min jami'is sayyiat. Ya Allah, berilah kepada Nabi Muhammad selawat. Yang dengan selawat itu, tolong engkau hindarkanlah kami daripada malapetaka, daripada kesakitan, dan kabulkanlah hajat-hajat kami. Yang itu boleh. Sebab dia gunakan biha, bukan bihi. Kalau bihi itu pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, selesai salat, baca surah Al-Fatihah, baca manzil, mana-mana ayat Quran, lalu berdoa minta kesembuhan. Boleh. Sebab itu namanya tawassul dengan ibadat. Betul tak membaca Quran itu adalah ibadat? Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, di sini ada beberapa pertanyaan yang Ustaz ingin sebut melalui WhatsApp. Pak Ustaz, jika seseorang menjadi imam, bacaan Al-Fatihahnya tidak betul, kita sebagai makmum sah ke salat kita? Hadirin dan hadirat, kita tidak nafikan. Baca Al-Fatihah mesti betul. Untuk menjadi imam, hendaklah orang yang baca Al-Fatihahnya relatif lebih baik berbanding yang lain. Kita tak nafikan. Kata Nabi, orang yang akan menjadi imam itu hendaklah aqra'uhum, orang yang paling baik bacaannya. Tetapi andai kata kita dapati bacaan imam itu tidaklah sebaik bacaan kita, tidak bermakna salat kita tidak sah. Sah. Walaupun di sana sini ada sedikit kesalahan. Sebab apa yang Ustaz masih ingat, sah imam, sah makmum. Batal imam, sah makmum. Itu urusan imam. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu pernah balik salat subuh. Haluan balik. Baru teringat beliau belum mandi junub. Sedangkan beliau jadi imam. Begitu ingat, beliau segera ambil wudu, mandi junub, wudu, lalu lakukan salat subuhnya. Dan beliau tidak merasa perlu untuk memanggil jemaah yang ikut serta. Buat announcement pula, supaya balik tadi salat kamu tidak sah. No. Oleh sebab itu, ikuti sajalah imam. Cuma utamakanlah imam yang bacaannya lebih baik. Yang kedua, Ustaz, saya hendak tanya, jika seseorang itu salat, aurat bawah dagunya tidak ditutup, sahkah salatnya? Hadirin dan hadirat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, aurat wanita dalam ke di luar salat ke sama. Seluruh tubuh kecuali muka dan tangan. Cuma masalah muka ini,
hendaklah tertutup dari telinga ke telinga. Telinga termasuk yang ditutup. Dan dari atas ni tempat tumbuh rambut hingga ke dagu. Cuma kata para ulama fiqh, masalah dagu ini usahakanlah sampai di dagu tertutup. Kita pakai telekung, mini telekung tertutup. Tetapi jika dalam pergerakan itu yang di bawah dagu ini kadang-kadang ke belakang, nampak sedikit dagu, dia termasuk ma'fu. Ma'fu maknanya dimaafkan. Sebab Islam adalah agama yang tak mau menyulitkan. Umat Islam agama yang tidak menyusahkan. Oleh sebab itu, apabila sedikit tertarik ke dalam sehingga nampak dagu bawah ini, tidak. Yang tak boleh itu bila nampak leher. Tapi selagi pakai mini telekung dan sampai dagu, dagu itu tak semestinya betul-betul di bawah bibir. Termasuk ke dalam sedikit, itu termasuk dimaafkan. Wallahu a'lam. Itu pandangan Ustaz. Prinsipnya, Islam tidak pernah menyusahkan umat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz, macam mana kedudukan orang yang pergi pada seseorang untuk mandi bunga? Semoga menaikkan aura keyakinan dirinya. Semoga mudah dapat jodoh, supaya mudah dapat kerja. Nah, Ustaz akhiri dengan pertanyaan ini. Macam mana Ustaz hukum orang yang mandi bunga? Supaya dengan mandi bunga itu auranya menjadi tinggi, terpandang, dilihat cantik, mudah dapat jodoh, mudah dapat kerja. Hadirin dan hadirat, Ustaz ingin sebut kaedah dalam hal ini. Islam adalah agama yang dibina di atas hukum sebab musabab. Cause and effect. Sebab dalam akidah ada dua. Sebab tabi'i dan sebab syar'i. Sebab ini dalam bahasa kita usaha. Dalam usaha kita, usaha. Bila kita berusaha, biasanya kita akan dapat apa yang kita usahakan. Rajin bekerja, usaha, akan dapat rezeki. Masalah banyak sedikit itu bab lain. Pokoknya bekerja. Sebab tabi'i secara netral, secara fitrah, itu boleh kita pelajari dan boleh juga kita usahakan. Bila haus, minum. Bila lapar, makan. Bila sakit, berobat. Itu namanya sebab tabi'i. Sebab-sebab yang boleh difikirkan untuk mendapat akibat. Bila kita lapar, kita makan. Sudah makan, terasa kenyang. Yang mengenyangkan makanan atau Allah? Allah yang mengenyangkan, bukan makanan. Namun mengambil makanan boleh tak? Boleh. Sebab peranannya hanya sebab.
Walaupun Allah yang mengenyangkan kita, tapi kita perlu lalui sebab dulu. Yaitu ambil dari piring, bawa ke mulut, kunyah, telan, itu maknanya ambil sebab. Sebab maknanya usaha. Bila haus, minum. Setelah minum, hilang dahaga. Yang menghilangkan dahaga minuman atau Allah? Dalam keyakinan kita, yang menghilangkan dahaga adalah Allah. Namun demikian, boleh tak kita minum? Boleh. Sebab Allah memang jadikan minuman untuk menghilangkan dahaga. Allah memang jadikan makanan untuk menghilangkan lapar. Allah memang jadikan obat untuk kesembuhan. Itu namanya sebab tabi'i. Kita dah belajar pada buku 1. Akidah buku 1, kita dah belajar 2 sebab tersebut. Sebab yang kedua, sebab syar'i. Iaitu sebab yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran atau hadis Nabi. Ustaz selalu buat contoh. Siapa ingin panjang umur dan murah rezeki, hendaklah dia menghubungkan silaturrahim. Sabda Nabi, "Man sarrahu an yutala fi umrihi aw yus'a lahu fi rizqihi, falyasil rahimah." Siapa ingin agar umurnya panjang dan rezekinya dimurahkan, hendaklah dia menghubungkan silaturahim. Tertera di dalam hadis Nabi. Dengan bertakwa pada Allah, murah rezeki. Dan Allah tolong kita menyelesaikan masalah. Allah beri solusi. Allah berfirman, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa bertakwa pada Allah, niscaya Allah akan beri dia jalan keluar dan Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang dia tak sangka-sangka. Nah, surat Al-Kahfi, Allah sebut ada 4 macam fitnah di dalam surat Al-Kahfi. Allah jelaskan. Dan Allah juga sebut cara mengatasinya. Itu namanya sebab syar'i. Sebab dia tertera dalam Al-Quran. Tertera dalam hadis Nabi. Nah, sekarang timbul pertanyaan. Mandi air bunga sebagai penyebab mudah dapat kerja. Mandi air bunga supaya nampak cantik. Mudah dapat jodoh. Apa kaitannya air bunga dengan mudah dapat kerja? Itu sebabnya di dalam agama, bila kita menjadikan sesuatu itu sebagai sebab, sedangkan Allah tidak jadikan dia sebagai sebab, hukumnya syirik. Ustaz buat contoh. Bila kita lalui sebab, yang sebab itu memang Allah jadikan untuk itu, ia tidak syirik. Ustaz haus. Bismillah. Hilang dahaga, Ustaz. Hilang serak, Ustaz. Syirik tak, Ustaz? Minum air. Yang menghilangkan serak, yang menghilangkan dahaga adalah Allah. Air hanya sebagai sebab. Lalu Ustaz ambil air sebagai sebab untuk menghilangkan dahaga. Syirik tak? Jawabnya tidak. Sebab Allah memang jadikan air untuk menghilangkan dahaga. Ustaz lapar. Ustaz makan. Syirik tak Ustaz apabila makan untuk mendapatkan kenyang? Ustaz yakin yang mengenyangkan Ustaz adalah Allah. Tapi Ustaz ambil makanan. Tidak. Sebab Allah memang jadikan makanan sebagai sebab untuk kenyang. Oleh sebab itu, setengah orang hanya pakai benang kuning, benang hitam untuk terhindar daripada makhluk halus. Apa kaitannya benang hitam, benang kuning ini dengan syaitan? Tak ganggu.
Syirik buat tangkal. Tangkal adalah syirik. Sebab dia mengambil sebab sesuatu yang Allah tidak jadikan ia sebagai sebab. Termasuk untuk dapat jodoh, untuk dapat pekerjaan dengan mudah, mandi air bunga. Apa kaitannya mandi air bunga dengan dapat kerja dan dapat jodoh? Allah tidak jadikan itu. Tak pernah Allah sebutkan itu sebagai penyebab untuk mendapat jodoh atau pekerjaan. Ini penerangan dari Ustaz setakat ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Segala yang baik-baik datangnya daripada Allah. Dan segala kesilapan, mohon maaf, itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Sampai di sini dulu. Jumpa lagi insya-Allah pada masa akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.